皆様、本日、お越しいただきありがとうございます。KYC フェスを、主催しているコウメイと申します。本日、これから1時間、ウクライナの、キーウから、スタス先生に、ヨガのレッスンをしていただこうと思います。で、人道指導をされている、先生に今回、さらに私の、思いに協賛いただいた先生方々、参加いただいている皆様の、いただいた寄付を、人道支援に使っていただこうと思っておりますので、ぜひ皆様、思いを形にシェア、さらにはワンステップ、フォワードをいただけたらななんて思っております。So welcome everyone. My name is Koumei. I'm the host for the KYC event. And today I would like to introduce this doctor staff or teacher staff from Kiev, Ukraine. And he's a yoga teacher and supporting Ukraine humanitarian aid program and all of you, and then other teachers supporting me for this KYC event. This is a part of a program to support the Ukraine. それでは、今日通訳で、入っていただいているエミリーです。アメリカの真夜中なんですが、本当にありがとうございます。エミリーです。はい。I'm Emily from LA. Thank you. 1 a.m. Thank you. それでは、早速ここから、スタッフ先生に自己紹介から、始めて、ヨガのセッションをしていただきたいなと思います。スタッフ、よろしくお願いします。All right, let's begin. Hello, my name is Stanislav. Stas is a short variant. As Koumei told, I'm a doctor, I'm a teacher, so I try to mix both my sides of my life. And I'm a teacher in Ayan Gar yoga style. Also, I'm practicing applied kinesiology. It's a type of modern like neurology, which is closely connected to movement, to muscle work, to all the stuff which is very also deeply studied in yoga. As we speak about yoga as a body therapy and body knowledge. And this short period of time which I have, I want to share with you some knowledge and to thank you everyone from Koumei, from Naoko, from every one of you, from Emily, which pay attention to our problem, to this our world problem, and all your help is I'm very grateful for, and every day I thank you from the deepest part of my heart. 皆さんこんにちは、スタスです。私はドクターであり、そしてヨガの先生をしています。で、キネオロジーとか、あとは筋肉の動きだとかね、そういったものを使って、よりヨガを深くね、やっていくっていうことを皆さんに伝えています。で、セラピーだったりとか、そういったこともやっていますが、今日はこのヨガの、知識だったりとかね、経験を皆さんにシェアをしたいと思っていて、コウメイや、あと、ナオコさん、それから皆さん、そしてエミリーに、感謝をしながらですね、一緒の時間を過ごしていきたいと思っています。で、今、世界の問題、いろんな問題があると思いますし、私の国、ウクライナ時代も大変な状況ではありますが、皆さんのどんな形での支援もね、本当にありがたいと思っているということと、毎日いろんな支援をしてもらっているということに感謝をして過ごしています。So in the beginning,
I will chant a mantra which is dedicated to Patanjali, and then after we will have some short small lesson with anatomy, which I want to make some notes, and then after we will proceed and have some actual yoga class. じゃあまずは今日はマントラをね、唱えるところからスタートをしたいと思います。そしてその後にね、ちょっとなんだっけな、プレゼンテーションを見ながら、学んだ後に実際にヨガを体を使ってね、動いていきたいと思います。If you have some prop to sit on, if I have a block, please sit. Cross your legs in Sastikasan, in Sukhasana, the comfortable position for you. じゃあまず皆さん姿勢を整えていくのでね、お尻の下に何かこう入れた方が安定する方は入れて、スタスみたいに、スタス先生のように姿勢をとってみましょう。Keep the face of this thing under your pelvis in such a way that your knees will be at the same level as your pelvis is. 骨盤と、膝の高さが同じになるようなね、そんな感じのイメージでポジションを決めてみましょう。Press your palms near your pelvis and raise your chest while opening your elbows and moving your elbows out and back. 私の姿勢のように、肘を少し外に向けてね、胸を開きます。Extend your arms. 腕を開いて。And collect them in Atmajali Mudra, palms together. 手のひらを合わせて胸の前で持ってきます。Close your eyes. 目を閉じて。Breathe normally. Soften your belly. 普通の呼吸をしながらお腹の力を緩めていきます。In the beginning, I will chant a mantra. If you know, you can chant with me. If you just want to sit, be calm. Keep your chest above your pelvis. 呼吸を整えていきましょう。同じように声を出していきましょう。Yogena chittasya padena vacham malam sharirasya chavaidakenam yopakarotam pravaram muninam patanjalim pranjaliranatosmi abahu purushakaram shangha chakra siddharinam Sahasra Shirasam Shvetam Pranamami Patanjali Hari Om. Slightly turn your head down. Put your hands on your sides. Gradually open your eyes. 手のひらを上に向けて。Open your eyes and lift your head up. 目を開けたら顔を上げましょう。Straighten your legs. So we decided to begin the class with some small presentation, as Emily told you. So now I will move my camera and I will show you something I want to share with. じゃあまずはね、簡単なプレゼンテーションを見ていただきながら、If you want to see, you can come closer to your screen. よく見たい方っていうかね、見えるところに。So Koumei asked me about the topic, and I have decided to speak a little bit about
our shoulders. 今日のトピックはね、肩についてです。And I have a small atlas which I want to share with you to explain, and I think it will be easier to understand. So we have a chest, a thorax cavity, 皆さん and これ we have we have two hands. We call them hands in ordinary life. In anatomy, it's shoulders. So shoulder, it's in English, we can call it as a joint or as a bone. I want to speak about this area, which I'm showing now. Here we have three bones, the area of the shoulder. 肩っていうと関節だったり、まあ、骨だったりね、すると思いますけど、今日は3つの骨について話をしたいと思います。So all three bones. Then first bone, clavicle, which is green now. It is located on the front chest near our neck. まずは鎖骨からですね。緑のところです。Also the scapula or the shoulder blade, the bone which is located on our back. 次の骨は肩甲骨でね、今緑です。These two bones are attaching the hand to the chest. この骨は肩と腕にまたがっています。The main goals of these bones to be stable. メインの今日のゴールは、この、まあ、骨が安定しているというか、安定した位置にあるっていうのを目指します。The hand, which we understand in ordinary life, or the shoulder bone, which is green now, it is attached to this to the shoulder, better to say to the scapula, but to both these bones, clavicle and shoulder blade. 鎖骨と肩甲骨がつながって、この上腕骨に来ています。And main goal of this bone, or better to say the joint which is connected, to be mobile, to have mobility in the shoulder joint. 肩の関節の可動域というか動きですね。動く範囲っていうのかな。それをね、まあ、広げるようなことを意識していきたいと思います。Both mobility and stability is done by the muscles. これらの骨の安定と、それからまあ、スムーズな動きっていうのは筋肉に支えられています。The stability of the clavicle, this bone, is done by a very small muscle called subclavius. But you don't have to know the name, just I want to share to know you that there are some muscle which is stabilizing it. 鎖骨を安定させる筋肉っていうのは本当に小さい筋肉で今ね、見えている鎖骨の下のところの筋肉になります。まあ、名前覚えなくていいです。The shoulder blade or the scapula, which is now, which I'm showing now, is stabilized by this muscle, serratus muscle, but a big muscle on the side of the chest. 胸の横にある今、黄色に見えるね、ここの筋肉が、肩甲骨を支える筋肉の一つです。And also this muscle, which is attaching the shoulder blade to the vertebra, to the spinal column. そう、これが、この筋肉が、なんだっけ、背骨と、肩、鎖骨じゃなくて肩甲骨をつないでいます。If these muscles are healthy and strong enough, shoulder, scapula and clavicle are stable. ここの筋肉が安定していることで、
肩甲骨や肩周りの動きが安定してきます。両頸筋。And then after our shoulder joint can be mobile. Mobile means all the muscles which are surrounding the shoulder joint are stretched and also strong. よく、これは筋肉がちゃんと伸びて、そして機能しているっていう、そういう状態です。Also, the last point I want to show that we have the muscle which is very big. It calls trapezius, and this muscle have 3 parts. So we need, in our ordinary life, we have very stiff and strong the upper part and very poor, very rigid, very how to say, Emily, you translate it's very weak lower part. 今黄色というかね、色がついている今動かしていた3つの筋肉っていうのがすごく大きな筋肉で、こりっていうのがこの上の首のあたりのね、ところに溜まりやすくって、今見えているその黄色というか色のついている下の部分っていうのが、他の2つの筋肉に比べて弱いっていうかね、バランスが取れてないことが多くあります。So we have to have strong lower part, which is now yellow, and then after all these upper parts will be soft, and we will have healthy neck and healthy shoulders. この下の部分の今色がついている筋肉を鍛えることで、上の首の筋とか首のあたりのね、この筋肉が緩んで、そしてバランスが取れて健康的な筋肉、肩周りになってくると思います。So now to have some time to practice, I want to pay attention to all these groups of muscles in our yoga routine asanas to activate those which have to be strong, and then after those that should be relaxed will be relaxed. じゃあこれからアーサナを使ってですね、今説明をした筋肉を刺激していきます。で、やった後はね、リラックスできると思います。リラックスというか筋肉がリラックスして自分もリラックスできると思います。Because I have not very much time and I don't know you personally, your level, I try to make some middle practice for everyone to have a good result and good effect on their body. 皆さんのレベルがね、今日僕わからないので、みんなにやりやすいような形でね、レベルの真ん中ぐらいっていう風に動いていきたいと思います。Please pay attention while practicing today that your inner hand and your part of the shoulder will always be stable and go down, but not up. 今日動いていく中でね、一つ注意しておいていただきたいのが、腕を上げたりしたときに、腕の内側、そして首の筋のところというかね、首の、ところを、開けるというか、肩を下げるような、そういったところを意識してください。Check the space between the hands and your neck, and check the feelings of your neck and your throat to be soft here. So all the stuff that we will do will be connected to this area. なので、腕と首のスペースを空けて、そして喉を緩めてね、スペースを空けるということを意識しながらやってみましょう。Take one block and sit in Veerabhadrasana. So if you don't need, so I'm from Ukraine, my body is not very I'm more stiff than your nation, I think, if you're from Japan. So I will take a block. If you're okay, your knees are okay, you can just sit in full Veerabhadrasana, but keep your outer feet in.
そしたら、今、僕が見せたような姿勢をね、取っていきましょう。ブロックを入れた方がね、安定する方はお尻の下にブロックを入れて、入れなくてもね、大丈夫な方は、そのままでも大丈夫です。If you have another one, please take another one block. And while pressing your palms into the block, extend your arms forward. もう一つブロック、もしくは何かね、手の間に挟むものがある方は、それを両手で挟んで、手のひらでぐっとこう内側に押しながら、そして腕を伸ばします。Then from here, holding your block parallel to the floor, move your shoulders back and down to have these feelings in the neck that the neck is soft and long. まずは手の高さをマットと平行にして、胸を後ろに下げるというかね、肩を後ろに下げて下に下げましょう。そして喉を緩めて姿勢を整えます。While pressing your palms into the block to have the block stable, raise your hands somewhere you can have stable shoulders. Don't let your shoulders raise. Breathe. 両手でブロックを手のひらで押しながら腕を上に上げていきましょう。そしてその時に肩が高くならないような位置のところまで腕を上げていきます。So your shoulder is stable because your shoulder blade or scapula is moving down by the muscles which are below this bone. 肩の力を抜いて肩甲骨、そして上腕骨が下がるというような位置を探してみます。Slowly move your hands down and put the block on your thighs. 腕を下ろして、ももの上にブロックを置きます。Then after, from here, keep your palms as you're holding some plate. And with your inner elbow, catch your block from both sides. In such a way, you can hold it in the air. 手のひらを上に向けて、肘の内側で今度はブロックを支えましょう。そしてそれを持ち上げます。Then after, raise your hands in such a way that your elbows will be in one line with your shoulders. エルボーの肘の高さは肩の高さぐらいを目指して上げていきます。From here, press with your elbows to the block and spread your palms away to have parallel forearms. そして肘でブロックをしながら、今度は手のひらを離していく動きをしてみましょう。While moving your shoulders down, raise your elbows 5 to 7 centimeters up. 肩を下に下ろしたら、今度は肘を5センチから7センチぐらいで上に上げてみましょう。Keep spreading your palms and pressing your elbows to the block, which is between your elbows. 手のひらをもう少し開いて、距離を空けて、肘でブロックをしてみます。Finish. Move your block down. If you have very foam block, it's easy. It's not very heavy, so it's easy to do. If you have the block which is quite heavy, it will be difficult for your shoulders. So the main goal is to keep stable shoulders. Then after, leave the block which you were holding before and extend your arms in Urdhva Hastasana. So parallel hands, palms facing each other. まずはブロックの重さによってね、肩にかかる負担が変わってくるので、今度はブロックなしで同じ最初にやったポーズをしてみましょう。Don't drop your back to the back of the mat, keep it vertical, and while moving your shoulders down, raise your hands once again to keep them vertical. 同じように肩の力を抜いて、肩を下げたまま腕を上に上げます。Inner shoulder down, triceps closer to your nose, to your face. Roll your hands from out to in. 腕と顔の間にスペースを空けて、上腕の外側の筋肉を鼻の方へ持ってくるようにして、
少しこうローテートさせるとかにしてみましょう。Breathe normally while moving your shoulder down, so stabilizing your shoulder. From your shoulder to your tip of the finger, extend your arm up. 肩を安定させて、肩を下げて、腕をぐーっと、下げたまま、肩を下げたまま腕を上に伸ばすような、そんな意識をしています。Slowly finish. そして下に下ろしましょう。Release. Lift your pelvis and gently extend your legs, open your knees, and bend your feet in the ankle joint. そしたら、今の姿勢のように足を少し開いて、両手をついたら、Put your knees back. Catch the front part of the sticky mat. If your sticky mat is very thin, move it in such a way to bend it into two and then catch. 膝をついて、僕のような姿勢をとってみてください。そして、マットの先端をね、掴みますが、そのマットの厚さによってはね、折り曲げてこんな感じで掴んでみてください。Shoulders also keep them from your ears stable and as wide as possible wide. Then raise your knees and pull the mat from your feet in such a way your body will extend in the direction of the pelvis. そして、膝をまずついたところが膝を持ち上げて、その後に後ろに少し姿勢をずらすというか、僕のような形、僕がやっているような姿勢をとってみてください。肩の力を、抜いてというかね、肩は下ろして、そして耳と肩のスペースを意識します。Heels up, knees down, pelvis sharp, lower back straight. Pull the mat, but keep your shoulders wide. 肩の、空間をね、できるだけスペースを空けるようにして、かかとを上げて膝を少し下げましょう。Now slowly straighten your legs in the knee joint, but keep your heels up. かかとを上げたまま膝を伸ばしていきます。Then left foot, put it in the middle between 2 feet and raise your right leg up. 足を手と手の間のあたりに置いてもう片方の足を上に上げてみましょう。Finish. 下ろしてみます。Knees down. 膝をつい Put your て、put your hands near your feet or below your forehead as it's comfortable for you. 手のひらを上に向けて足の方に持っていって、深呼吸です。Raise your head. Check, please. While we were stretching in downward facing dog, be careful not to extend in such a way that your shoulder will go out from the shoulder girdle. Try to keep the distance between the hand and the neck and try to stretch in your area of the trunk, but not move your hands up. So spread. We will repeat once more and we will do it with another leg. If it's not comfortable with your wrist, you can put the classical way. But if it's comfortable, catch your sticky mat another time. Once again. じゃあもう一度今と同じ動きをやっていますが、常に意識するのは肩と耳の間のスペースを広く取るということと、あとダウンドッグをしたときにも、常に、肩をリラックスさせるというか、ね、そこの肩の周りに意識を持っていきましょう。Shoulders from the ears, raise your knees, heels up, pull the mat from your feet. まずは肩を下げて、かかとを上げて、そして膝を下げたら、マットを引っ張るというかね、引くように、こんな姿勢をとってみます。Extend your legs, keeping your heels up.
かかとを上げたまま膝をゆっくりと伸ばしていきます。Put your right foot in the middle between 2 feet and raise your left leg to straighten your body. 今度はさっきと反対の足をね、下ろして真ん中に持ってきたまま、そして片足を、別の足を、ね、上げてみましょう。Pull the mat with your hands from your right foot, but keep your shoulders spread. Don't move your shoulders closer to your neck and ears. 肩のスペース、耳との距離を空けた、そのスペースを意識しながら、ぐーっと後ろに引いてみます。Finish. Legs down, knees down, Balasana. また、さっきのリラックスのポーズに戻っていきます。Emily, difficult because I have no time really. You tell I know, a few words. right? That's okay. I know. 40, That's okay. 40 You did it good. Yes, I know, but I want to share more, but not 5 minutes of yoga. I understand everything. Take the block in such a way your palm will have some here and index finger like here. Put the block in the beginning of the mat and keep your elbows as wide as your shoulders are. 今の僕の姿勢のように、ブロックに人差し指と親指を合わせる、添えるような形で、そして、肘を肩の幅にポジションをします。Then after the same actions as we did in previous pose, raise your knees, move your shoulders from the neck and move your armpits down. かかとを上げて膝を上げたら、少し後ろに引くように肩のスペース、かかとと耳のスペースを保ったまま後ろに引いてみましょう。Extend your legs, straighten your knees. 膝をゆっくり伸ばします。Press with the palms to the mat and move your armpits in the directions of your toes. Closer to your feet, armpits to the feet. Then left leg middle, right leg up. Shoulders apart. 肩を離したままというかスペースを保ったまま、さっきと同じように片方の足を腕と腕の間のあたりに置いて、もう反対の足を上に上げます。Finish. Move the knees down. Pelvis on the heels. So Emily tells them that the poses are different, but the action in the shoulders is the same. So moving from the neck and from the ears to the pelvis. 動きが違っていますけれども、肩の周りを意識するというところは同じです。Once again, another leg. もう一度やってみましょう。Elbows below the shoulders, shoulders from the ears, knees up. 肩と耳の間にスペースを作って、Armpits down, armpits, chest down. Extend your shoulders and stretch the muscles of the chest. この姿勢で肩の筋肉を伸ばしていきます。Raise your left leg. Another one. So if you did left, now raise the right, and if right, then left. Straighten your shoulder. 反対の足を上げていきます。Finish. It was the preparation for Pincha Mayurasana, the pose when we balance on our shoulder, on our forearm. Then after we will proceed and we will try to make the same work in our shoulder joint while doing Veerabhadrasana 3. I just show we will do. It will be the last one because we have no time. 時間がちょっと限られているので、もう一個だけね、やってみたいと思います。So from here, shoulders spread, right leg up, hands straight, hands up. Chest is lying on the front leg. Then after, while I'm pressing with my foot of the left leg and trying to keep shoulders apart,
elbows straight, arms extended. I'm stretching into Veerabhadrasana 3. I'm standing and breathing gently. Then after finish, hands, leg. All together. Adho Mukha Svanasana or downward facing dog. Enter the pose. Classical variation. ダウンドッグから足を前に手と手の間に入れてね、同じように今動いた動きをもう一度みんなで一緒にやってみたいと思います。Shoulders apart, shoulders spread, elbow straight. Right leg forward. では右足を前に持っていきましょう。常に肩と耳のスペースを意識して肩をリラックスさせていきます。Chest is lying on the front leg, but raise your hands as much as possible, keeping your shoulders stable. 胸は曲げている足の方の上に乗っていてもいいんですけど、安定して腕を床から離して前に伸ばします。Gently go to your right leg by pulling your left foot. そして右足に体重を乗せて左足を離します。Gently straighten your right leg and extend your arms but keep your shoulders from the ears. ゆっくりと右膝を伸ばしながら、常に肩と耳のスペースを意識しています。Gently finish. ゆっくりと足を下ろしましょう。Downward facing dog, Adho Mukha Svanasana. ダウンドッグに戻ります。Breathe. 呼吸をして。Keep your shoulders spread, keep your hands active. Press with your hands the mat from your feet. 肩の力を抜いて、そして手のひらでぐーっとマットを押す、その感覚を意識します。Left leg, left foot forward. 左足を前に出して、Chest on the front side of the left leg. Extend your arms. 腕を伸ばします。Keep your elbows straight. Keep your shoulders away from the neck. Enter the pose gently. 肘を伸ばして、前に腕を引っ張りながら、今度は右足を上げてみます。Don't let your shoulders go closer to your ears. Gently straighten your left leg. ゆっくりと左の膝を伸ばしながらも、肩の、スペースを維持しておきます。Breathe. 呼吸をして。Finish. Downward facing ダウン dog. ドッグに戻りましょう。Balasana. 膝を下ろして、 Pelvis on the heels. おでこをマットに向けて、Lie on your back. Lie on your back. で横になりましょ Catch the sticky mat with your palms. う。マットの脇をつかみます。Keeping your heels near your pelvis. Not very close, but not very far. Something in between. かかととお尻の距離を、げ骨一つ分ぐらいかな。そんなに近くなく遠くなく置いてみます。Press with your feet to the mat and raise your pelvis, but keep your knees as wide as your pelvis is. あと足の裏でしっかりとマットを押して骨盤を持ち上げます。Open your chest by collecting your shoulders together, closer to each other. 胸を開いて、肩甲骨を寄せるようにしてみましょう。Relax your buttock muscles. Raise your heels up. かかとを上げます。After this, press with your feet to the floor and raise your pelvis as much as possible up, but don't let your knees go away. 膝が開かないようにもっと足でマットを押して、そして骨盤を上げられるだけ上に上げてみましょう。If it's possible and your lower back is okay, walk in with your feet and try to lift your pelvis more up. もし可能で腰が大丈夫であれば、足を、もっと体の方に入れてくだ
背中の方に近づけてきて、骨盤をもう少し上げてみます。Slowly walk out, move your heels down, move your pelvis down. 足を元の位置に戻したらゆっくりと下ろします。So Stas, we Yes, have I little know. more so we have little more time, so you can have. Yeah, no, I'm finishing. This is last. I know. That's Knees okay. closer to the chest. It's the last one. Okay. そしたら膝を胸の方に近づけてきます。Then after, release your knees, extend your legs, and Shavasana for 30 seconds. It's not yoga, it's no Shavasana. 膝を伸ばしたら腕を開いてシャバサナです。Soften your throat. After you have closed your eyes, soften the skin of the face. 目を閉じたら喉を緩めて、そして、顔の皮膚というかね、顔の筋肉も緩めていきましょう。Slowly collect your hands on your belly. ゆっくりと手をお腹に当てます。Bend your knees, bend your pelvis, and move to the right. 膝を曲げて、膝を右側に倒したら体を、全体を横に、右に倒していきます。And sit. そしたらゆっくりと上半身を起こして座ってみましょう。Collect your hands. Namaste. 胸の前で手を合わせたら、お辞儀。I will just turn my camera to see you. Mm-hmm. I did my best. Tell them that I did my best to have the short class, but to do something. Yes. すごく限られた時間でね、もうできることが限られていましたが、皆さんにできるだけのことを伝えたいなと思ってね、やらせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you, Stas. Thank you very much. ここからはね、皆様の質問とか、なんか感想とか、ないしはスタス先生に対してメッセージなどあれば、いただきたいなと思います。So we take time from here, question, comments, or the message for him. 地図さんからブロックを用いて、ブロックを使っていると安定性がかなり高まります。新しい経験ができました。ありがとうございます。というメッセージが来ています。So the comment from Chizu on the chat, or when we use a block, it's much better stabilization. So never done that before and feels more safe. So thank you very much for, giving me opportunity to explore. Because our hand have both ends, this end and this end. If here a lot of freedom, here no stability. So with using the block, I can feel more stability in elbow and also feel that how am I working in my shoulder. 腕っていうのは、両側があるというかね、指の先から肩の方までっていうのがあるので、それを自由にさせちゃうと逆に安定性がなくなるっていう風で、ブロックを使うことで、その安定性を維持することができます。昭恵さんから、ダウンドッグの時にマットの先をホールド、掴むことで手が滑らなくて、すごく安定してポーズが取れました。いつもは滑って困っていました。ありがとうございました。というメッセージが来ています。So comment from Akie. So holding the top of the mat, grabbing instead of just palms on, much better stability because my hands sometimes very slippery. So without holding the top of the mat, we don't.
holding a mat is much better stability. So I didn't know. So thank you. In our life, we need basement. Base is very good. So because of wet, because of I'm thinking about what I have to eat after yoga. When I'm catching, I am more in the pose. やっぱり、ファンデーションというかね、基礎というか、基礎になるというか、なんかこう、頼れるものって言っていいのかな、がある方が安定するっていうののいい例だと思います。さらには、マットをぐっとやっぱり掴むと、肩のスタビリティが非常に安定する。肩のスペースがすごく安定して作りやすかったです。ありがとうございます。というメッセージも来ています。So another I wanted to give something for you because for me, I'm working with Ukrainian and Slovyan type of body. I had one girl, Naoko, from Japan, so I know your type of body, and I know that you have everything totally open. And for you, stability is more difficult for Japanese people, I think. So I try to give the lesson with stability practice. 今日直子さんが僕のレッスンに来てた時にね、体の違いというか作りの違いっていうのがよく分かったので、皆さん日本の方が多いと思うので、日本の方たち安定性っていう視点でね、姿勢を作っていくっていうのがすごく大事なんだなっていうのを分かっていたので、それを少しでも皆さんにお伝えできてればなと思っています。他にメッセージで、Facebook の方にもメッセージが来てて、スター先生ありがとうございます。日本からできる限りの愛を送れたらと思います。お体に気をつけて頑張ってください。というメッセージが、彦ママさんからも同じようなメッセージをいただいております。あるいは、清奈さんからも、同じようなメッセージをいただいています。Many of the attendees, the people in the Zoom and then the people watching our Facebook Live said same things. We are like sending the love to you and in your country, and we are praying for your peace and then safety. Thank you very much. Thank you. Thank you. 他にも先生の誠実さが本当に伝わるヨガでした。その先生自身が疲れることなく何かできるサポートが私たちの方であれば、させていただきますので、何かあれば声かけてくださいねっていうメッセージもダイレクトメッセージの方で来ています。So another message from the attendees and attendants, and we feel your kindness through the practice, and you care many people in Ukraine. We care about you. Not too tired or too, exhausted, caring other people. So just to make sure you take care of yourself. Thank you. I'm trying. Thank you very much. Love. Thank you for all the prayings, for all the stuff you do. Thank you that you have joined. Thank you that your heart is open for help and your mind is open for knowledge. I appreciate that very much. 今日は参加をしてくれて本当にありがとうございます。皆さんのサポートや皆さんのハートがオープンで愛をね、こう感じて、そしてマインドがオープンで知識をね、こう吸収したいというのを感じました。吸収したいと思ってくれているっていうことを感じました。最後にもうお時間にもなってしまったので、多くの方からメッセージ届いているので、これ後で、できる限り英語にこう訳して、どこか Facebook なり先生にお届けようとしますので、皆様ありがとうございました。最後にスター先生から何かこう一言いただけたらなと思います。We have many other messages and then comments in Japanese, so we're going to try to translate it into English then so that you can read it after the session. Thank you. So it's almost the time to wrap up. So Stas, just
makes closing statement or the comments for the people who seeing the Facebook or the attending the class? There are only two emotions basic in our life, love and fear. And I am totally believing that love will win. Thank you for your love. Together we are making good stuff. 今大変な状況にあるんですけれども、やっぱり愛の力っていうのをね、私自身がすごく強く信じています。今日もね、皆さんの愛をたくさん感じて、本当に愛を送ってもらったっていうことを感じました。で、必ずね、良いことっていうかね、良い状況になってくると思うのでね、これからもよろしくお願いしますというか、これからも支援をね、いただければと思っています。Okay. 最後に写真を皆さんと一緒に撮れたらななんて思うんですが、お時 Yeah, 間 let's 大丈夫で take しょうか a group picture. Yeah? Okay. それでは皆様、ギャラリーにして2枚写真を撮らせていただきたいななんて思います。Okay, So we're ready gonna everybody? Two pictures. Yep. Wait a minute. Everybody show off her face, his face. Okay. How about doing this one because Stas doing it. 皆さん、ハートを作るのはどうでしょう？はい。Okay, ready? 1, 2, 3. Yes. Okay. ありがとうございました、 Thank you. 皆様。Thank you for Stas. Thank you. Ciao. Okay. Bye bye. Keep in touch. 皆 Keep in 様。 touch. ありがとうございました。ありがとうございました。失礼いたします。